Sa dua saka na ka tale ni rawa ni da mai sota ena Nakavika. Ena butobuto totoka sa qo Sigatoka. Vakabibi ni mai dola saka tiko na cakacaka ni kena ni ka baleta na memuni wai ni gunu e Nakavika. Nikua sa ka marautaki vei au mo mai dola vakamatanitu na cakacaka ni kena qaravi na memuni wai ni gunu e Nakavika, se Nakavika Groundwater Development Project. Ka sa na rawa ni walia na leqa ni wai na nomudou vanua. Ni kila vinaka na bolebole e toka na cakacaka oqo ni kena sagai me qivai na qara me yacova sara yani na vanua e vure tiko mai kina na wai. Dua na gauna sa oti sa mai tovolei me qivai ka mai sotava na dredre. Vakavuna na kena mai cegu tu mada na qivaqiva. Ia na noqu itutu vaka Prime Minister, au gadreva me sagai na cakacaka me rawa, me rawa ni wali kina na leqa ni wai eke. Na ka ni marau ni keimami sa veisoli vakasama na veilesilesi vakamatanitu ena vaqarai ni wali ka sa veivuke mai kina na tabacakacaka ni keli vatu talei, na Department of Mineral Resources kei na veitabana tale eso me sotavi na bolebole oqo. Vakabibi tale ga na nodra mai cakacaka vata kei kemuni na tiko i ke, vaka kina o ira na tiko voleka mai Nabaka, ka na drodro tale ga yani kina vei ira na wai oqo. Au via vakasalataki kemuni tiko na lewe ni vanua mo ni kila rawa ni wai oqo e sega sara ni savasava me yacova ni sa vakabutari. Me vakabutari rawa ni se bera beka ni na gunuvi. E dina ni sa kau cake mai na boto ni soloa, ia eda vinakati me saqa rawa ni se bera ni gunuvi, ni sa na saqa vinaka na wai, sa na qai savasava. E dau nodratou ivakasala na tabana ni bula ena noda vanua. Ia ni nanuma vinaka na talanoa tiko ga na memuni wai, kevaka o ni vakamuria vinaka na iwalewale ni kena pamutaki. Na dua beka na gauna levu na veitikotiko e tiko vei ira na borehole e mai leqa, baleta na sega ni vakamuria vakavinaka na kena cakacakataki na livaliva kei na kena pamutaki. Sa dodonu tale ga mo ni dau vakayagataka na wai ni uca ena gauna e tau kina, me rawa ni maroroi tu na wai, me vakayagataki tiko ga kina vakavuku na wai mai boto ni qele. Au vakavinavinaka vakalevu vei kemuni kece o ni mai vakaitavi ena cakacaka levu oqo, kemudou na vakailesilesi kei na idia ni veitabacakacaka vakamatanitu, kemuni na cakacaka vakamatanitu, kemudou na Water Authority of Fiji kei kemudou na vakailesilesi ni FEA, ena kena mai coba na livaliva me rawa ni yavala tu kina na pamu. Au vakavinavinaka tale ga vei kemuni kece na lewe ni vanua e Nakavika ena nomuni veitokoni levu ena cakacaka ni matanitu oqo. Ena noqu itutu vaka Prime Minister, au kila vinaka na bolebole o ni dau sotava na dauteitei eke. Nomuni saga mo ni rawa ilavo mai na ka o ni tea. Au marautaka gona kina ni rawa ni solia vei kemuni na matanitu e dua na veivuke oqo o ni gadreva dina. Na vakalevu na vosota tiko mai na gauna e vaqarai tiko kina na iwali ni nomuni leqa. Sa dua na gauna dede au kerea tiko kina na nomuni veivosoti. Sa mai kune oqo na kena iwali, sa dodonu meda marau taucoko kina. Ni sa raica ka rogoca tiko na veivakatorocaketaki sa vakayacora tiko, wavoki tiko i Viti na noqu matanitu. Ena noqu itutu vaka Prime Minister, au na vinakata me yaco kece na veivanua e Viti na veiqaravi e gadrevi dina. Na drodro yani ni wai ni gunu savasava, na drodro yani ni livaliva, na tikotiko ni tabana ni bula e vinaka, na sala ni veitaratara ena talevoni, kei na veika tale eso, veika tale eso e dodonu me tu vei ira na noda lewe ni vanua e Viti. ni da tara cake tiko e dua na Viti vou e ganiti keda kece. E dina ni taura toka e dua na gauna me qaravi kece kina o Viti. Ia, ni raica tiko na itosotoso keitou sa cavuikalawa tiko kina na nomuni matanitu, sa dodonu mo ni yalodei ni keitou na rawata na sasaga oqo. Au sa dau tukuna vakawasoma, keitou digitaki me keitou matanitu e kauta yani na veiqaravi vei kemuni na lewe ni vanua. Oqori na ka au vinakata me keitou kilai tani kina. Oya ni keitou sa vakaceguya tiko yani na nomuni gagadre na lewe ni vanua, ni gadreva tiko na veivuke. Ni sa rogoca tiko na nodratou vakalewai keitou tiko so na ito ni veisaqa. Ratou a kaya ni keitou sega ni kauwaitaka tiko na ka baleti keda na iTaukei. Oqori dua na itukutuku lasutaki, dua na itukutuku ni veivakasesewani. Ni kila tiko ni o ira na vosa tiko oqo, era sa veiliutaki oti, era guilecavi kemuni o ni a gadreva dina na veivuke. O da taroga tiko e rawa vakacava ni ra mai dusia tiko na matanitu oqo, ni o ira sara ga oqo era mai lasutaki kemuni ena gauna ni nodra veiliutaki. Au sa tukuna oti, au na tukuna tale na kena vakadinadina sa tu e matamuni nikua. O cei e solia na vuli wale vei ira na luvemuni me rawa ni vakarawarawataka na nodra yacova na vuli torocake ka vakavotukana na nodra tatadra? O cei e sa mai vakaduavatataka na noda vanua me rawa ni vuavuaidrau na noda sasaga? O cei sa qai mai tinia na veiyabaki ni veivakaduiduitaki vakatamata? O cei sa qai kauta mai na gaunisala vinaka ena Valley Road me rawa ni totolo kina na volivolitaki ni nomuni voli? O cei sa qai mai vakaukauwataka na noda bula vakailavo e Viti ka sa tubu tiko ena veiyabaki ena 4 na pasede? O cei sa vakadeitaka ki vuravura ni o Viti e matanitu qaqa ka tu vakai koya, ka dokai tale ga na nona veiqaravi ena veivanua dredre eso me vaka mai na Tokalau i Loma kei na veiyasai vuravura? Kemuni saka na lewe ni noda vanua kei kemuni na Kavika, au kerei kemuni mo ni vuki tani mai na itukutuku lasu era kaya tiko, kaya tiko eso ni da sega ni lomani na iTaukei. Oqori e dua na tamani lasu levu da vakalusia ena veisiga ena veiqaravi ni matanitu. Na dina sa laurai tu nikua ni sa taqomaki vinaka tu na noda qele ena yavu ni vakavulewa. Sa soli na galala vei ira na gone iTaukei me ra vuli ka me ra rawata na cakacaka vinaka era dau tatadrataka tu, era dau tatadrataka tu ga na tubudra kei na nodra itubutubu. Eda sa okati me da lewe ni dua ga na vanua, dua tale ga na mua eda mua tiko kina. Oya me vinaka cake na vakatagedegede ni noda bula ka me yaco o Viti me rokovi ka dokai e vuravura. Nikua kemuni na turaga kei na marama e Nakavika, e dua na siga marautaki vei keda kece. Na kena sa mai rawa na ivurevure ni memu ni wai. Ni kila vinaka na bibi ni wai ki na noda bula na tamata. Ni rogoca na noda vanua, ni raica na noda vanua, vosota. Ni na vakila ni levu tale na veivakatorocaketaki vinaka sa cakava tiko kina na matanitu, ka ra sa ra kua ni vakacegu tiko kina e lelevu sara na lewe i Viti. Au sa kerei kemuni mo ni duavata ka vakanamata ki na dina. Au sega ni vakataki ira na veisaqa eso. Au sega ni dau lasu se dau veivakarerei meu rawata kina na lomaqu. Au vakabauta ni bibi duadua na nodra bula vinaka na lewe ni vanua o Viti kei na nodra dikeva vakamalua na dina ni na qai sereki ira. Vinaka saka vakalevu na veikidavaki sa vakayacori vei keitou, veikidavaki vakaturaga vakavanua, na kidavaki sa tu kina na ilakolako vakamatanitu, itokani vakailesilesi. Nikua e dua na siga taleitaki vei kemuni kei keda kece ni sa mai dolavi na cakacaka baleta na memu ni wai ni gunu Nakavika se Nakavika Ground Water Project. Vinaka saka vakalevu.